Welcome to Dane Classroom. Today we are going to study about wish. That is very important to know how to use wish. I will explain both in English and in Khmer. So wish យើងដឹងហើយថាយើងប្រើថាម៉េចជាភាសាខ្មែរគឺការប្រាថ្នា I wish អញ្ចឹងខ្មែរនិយាយថាខ្ញុំប្រាថ្នាថាខ្ញុំចង់ឲ្យវាចេះចង់ឲ្យវាចុះ When we use in English we have a few rules that you should remember. អញ្ចឹង rule number 1 wish we use wish plus past simple when we want a situations or think in the present to be different or to change មានន័យថាយើងប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទ wish ជាមួយនឹង past simple ជាធម្មតានៅពេលដែលយើងប្រាប់និយាយយើងអត់សូវបានចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការប្រើប្រាស់កិរិយាសព្ទ wish បើអ្នកធ្លាប់រៀនយើងដឹងហើយថា you need to use it with past simple ប៉ុន្តែអត្ថន័យរបស់វាយ៉ាងម៉េចនឹងមានការបញ្យល់បន្តទៀតខ្ញុំបកប្រែជូនកន្លែងនេះយើងប្រើប្រាស់ wish ជាមួយនឹង past simple ជាមួយនឹងអតីតកាលធម្មតានៅពេលដែលយើងចង់ឲ្យស្ថានភាពមួយឬក៏រឿងរ៉ាវណាមួយនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងវាផ្ទុយពីអ្វីដែលស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នឬក៏វាគួរតែផ្លាស់ប្ដូរពីស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នយើងមើលឧទាហរណ៍កាន់តែច្បាស់ទៀត He wishes that he were rich អ្នកនរគ្នា note ឃើញ were យើងឃើញទៅជាអតីតកាលហើយអត់ប្រើ was ទេអញ្ចឹងកិរិយាសព្ទ to be មួយគឺត្រូវចំណាំពេលដែលប្រើជាមួយនឹងកិរិយាសព្ទនៅពេលដែលប្រើជាមួយនឹង wish never was always were okay remember this part he wishes that he were rich គាត់ប្រាថ្នាថាគាត់ឬក៏គាត់បួងសួងថាគាត់ឲ្យគាត់ខ្លាចទៅជាគេអ្នកឲ្យគាត់គឺជាអ្នកមាននៅពេលដែលយើងឃើញប្រយោគនេះវាប្រើជាមួយនឹង past simple ប៉ុន្តែអត្ថន័យមិនមែននៅក្នុងអតីតកាលទេគឺនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងដូចយើងដូចគាត់ប្រាថ្នាអញ្ចឹងគឺគាត់ប្រាថ្នាកុំឲ្យស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នហ្នឹងគាត់ក្រអញ្ចឹងគាត់ប្រាថ្នាឲ្យគាត់គឺជាអ្នកមានប្រយោគមួយទៀតI wish I didn't have to get up so early ខ្ញុំប្រាថ្នាថាខ្ញុំមិនចាំបាច់ភ្ញាក់ឡើងនៅពេលព្រលឹមនោះទេចឹងយើងឃើញអតីតកាលគឺ I wish I didn't have to get up so early ប៉ុន្តែស្ថានភាពគឺសំដៅលើស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នដែលវាចង់ឲ្យផ្ទុយពីការពិតឬក៏វាផ្លាស់ប្ដូរ Next one our regret refers to the present regret ប្រើថាការសោកស្ដាយរបស់យើងដែលសំដៅទៅលើដែលសំដៅដល់បច្ចុប្បន្ន wish rule អំបញ្ញមិញបូកនឹង past simple wish ជាមួយនឹងអតីតកាលធម្មតា examples regret wish យើងមើលការ regret របស់គេ I am fat ខ្ញុំធាត់អញ្ចឹងការប្រាថ្នារបស់គេយើងមើល I wish I wasn't fat okay I wish I don't have any friends ខ្ញុំអត់មានមិត្តភក្តិច្រើនទេI wish I had some friends ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យខ្ញុំមានមិត្តភក្តិច្រើនឬក៏មិត្តភក្តិខ្លះ I can't swim ខ្ញុំមិនអាចហាលទឹកបានទេ I wish I could swim ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យខ្ញុំអាចហាលទឹកបានអញ្ចឹងយើងឃើញថាអ្វីដែលជា regret គឺការសោកស្ដាយនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ននៅពេលដែលយើងប្រើជាមួយ wish គឺយើងត្រូវបដូរកិរិយាសព្ទបន្ទាប់ពី wish គឺជា past tense ដែលសំដៅដល់ប៉ុន្តែសកម្មភាពគឺកើតឡើងនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នមិនមែនកើតឡើងនៅក្នុងពេលអតីតកាលនោះទេអ្នកនរនេះតន់នេះចំណុចហ្នឹងអត់ទេOkay now we go to second rule ទី2 we use wish plus past perfect to express to express a wish about the past ចឹងទម្រង់ទី2នេះយើងប្រើប្រាស់ wish ជាមួយនឹង past perfect ដើម្បីបញ្ជាក់អំពីការប្រាថ្នានៅអតីតកាលអានេះគឺនៅក្នុងអតីតកាលវិញម្ដងអ្នកនរគ្នា They wish that they had studied harder when they were young ពួកគេប្រាថ្នាឲ្យពួកគេគឺខិតខំប្រឹងប្រែងសិក្សា study harder គឺ
វាមកពី study hard អញ្ចឹងខំប្រឹងសិក្សាឲ្យខ្លាំងជាងមុនទម្រង់ប្រៀបធៀបគឺ harder ពួកគេប្រាថ្នាឲ្យពួកគេនឹងបានសិក្សាខ្លាំងបានប្រឹងប្រែងសិក្សាជាងមុននៅពេលដែលពួកគេនៅក្មេងអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថានេះគឺជាអតីតកាលដែលវាកើតឡើងរួចទៅហើយពួកគេគឺមិនបានសិក្សាមិនបានប្រឹងប្រែងសិក្សាខ្លាំងនោះទេអញ្ចឹងដល់ពេលគេមកនិយាយបច្ចុប្បន្ននេះគេមានការសោកស្ដាយទៅលើសកម្មភាពនៅក្នុងអតីតកាលចាំណា past perfect ដល់ពេលដែល wish ប្រើជាមួយ past perfect គឺបញ្ជាក់អំពីការសោកស្ដាយនៅក្នុងអតីតកាល I wish I hadn't marry him ខ្ញុំប្រាថ្នាគឺឬក៏ខ្ញុំបួងសួងមិនឲ្យខ្ញុំមិនរៀបការជាមួយគាត់និយាយថាសោកស្ដាយអញ្ចឹងណានិយាយថាអើយបើមិនបានរៀបការជាមួយគាត់ល្អអារបៀបអញ្ចឹងណានៅពេលដែលយើងបកប្រែតាមភាសាអង់គ្លេសគឺមិនចាំពាក្យនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ភាសាខ្មែរប៉ុន្តែអ្នកនរគ្នាអាចយល់ន័យខ្លួនឯងថានៅក្នុងន័យបែបហ្នឹងនៅពេលដែលយើងចង់និយាយថាបើមិនបានរៀបការជាមួយគាត់ឬក៏បើមិនបានធ្វើអីចឹងទៅល្អប៉ុន្តែធ្វើរួចហើយអាហ្នឹងគឺ privilege ហ្នឹង it mean that សោកស្ដាយដែលបានរៀបការជាមួយគាត់ហ្នឹងហើយសោកស្ដាយដែលបានរៀបការជាមួយគាត់ចឹងណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងប្រើតាមភាសាអង់គ្លេសវាអត់ត្រូវន័យចំសំនៀងប្រើប្រាស់ពាក្យប្រើប្រាស់ក្នុងភាសាខ្មែរយើងទេ so you can say like ហ្នឹងហើយពេលប៉ុន្តែខ្ញុំចង់បញ្យល់ឲ្យអ្នកនរគ្នាយល់ថាក្នុង situation ដែលអ្នកនរគ្នា regret សោកស្ដាយបែបហ្នឹងគឺយើង use I wish okay I wish I hadn't said that ឃើញទេស្ដាយខ្ញុំសោកស្ដាយខ្ញុំគួរនិយាយចឹងឬក៏ខ្ញុំសោកស្ដាយក៏ខ្ញុំប្រាថ្នាខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំគួរនិយាយចឹងអាចប្រើក្នុងសំនៀងបែបហ្នឹង I marry him okay this rule our regret refers to the past អញ្ចឹងគេបញ្ចូលបន្ថែមទៀតថាហ្នឹងគឺសេចក្តីសោកការសោកស្ដាយនៅក្នុងពេលអតីតកាលអញ្ចឹង wish plus past perfect rule របស់វាយើងមើល regret អានេះឧទាហរណ៍បន្ថែមទៀត I have lost my pen ខ្ញុំបានបាត់បិចរបស់ខ្ញុំ I wish I hadn't lost my pen ខ្ញុំប្រាថ្នាថាមិនឲ្យខ្ញុំបាត់បិចនោះទេអញ្ចឹងសាច់រឿងគឺនៅក្នុងអតីតកាលបាត់រួចហើយ I didn't go to the party ខ្ញុំមិនបានទៅពិធីជប់លៀងទេ I wish I hadn't gone to the party ខ្ញុំថាខ្ញុំប្រាថ្នាចង់ទៅពិធីជប់លៀងយើងនិយាយចឹងចុះខ្ញុំប្រាថ្នាចង់ទៅពិធីជប់លៀង I didn't work for the exam ខ្ញុំមិនបានធ្វើការងារខ្ញុំមិនបានធ្វើកិច្ចការសម្រាប់ការប្រឡងនោះទេ I wish I had worked for the exam ខ្ញុំបួងសួងឬខ្ញុំប្រាថ្នាខ្ញុំបានធ្វើការងារនឹង next point ទម្រង់ទី3 wish rules third rule we use wish plus would to say that you want another person to do or not to do something often because you are annoyed or to complain about a thing or a situation អញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់ wish ជាមួយនឹង would ដើម្បីនិយាយថាអ្នកចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយជារឿយៗពីព្រោះអ្នកគឺត្រូវបានគេធ្វើឲ្យមានអារម្មណ៍រំខានឬដើម្បីត្អូញត្អែអំពីរឿងអ្វីមួយឬក៏ស្ថានភាពអ្វីមួយចឹងយើងមកឧទាហរណ៍បន្ថែមទៀតដើម្បីកាន់តែយល់ I wish you wouldn't be so rude ខ្ញុំបួងសួងឲ្យអ្នកមិនឆ្លើយអញ្ចឹងទេអូខេអាហ្នឹងគឺយល់ពីអារម្មណ៍នៅក្នុងការប្រើប្រាស់ទី3មានន័យថាមិនគួរអញ្ចឹងណាមិនគួរអ្នកឯងឆ្លើយអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងន័យបែបហ្នឹងគឺមានអារម្មណ៍ negative mood អារម្មណ៍ហ្នឹងគឺអត់ពេញចិត្តដោយការបញ្យល់ខាងលើអញ្ចឹងគឺធុញទ្រាន់ឬក៏ដើម្បីប្រើទៅវាត្អូញត្អែទៅនឹងអ្វីមួយឬក៏ស្ថានភាពអ្វីមួយ next example I wish my mother would let me go out till late ខ្ញុំប្រាថ្នាថាឲ្យម្ដាយរបស់ខ្ញុំហ្នឹងអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំចេញទៅក្រៅរហូតដល់ late មានន័យថាយប់ជ្រៅអញ្ចឹងយល់ក្នុងការប្រើប្រាស់ rule ទី3ហ្នឹងអ្នកនរគ្នា If you have question please everyone No it's already clear it's okay good thank you wanting someone to do something or
complaining about annoying habits អានេះប្រយោគបន្ថែមទៀតគឺ wish plus would មានន័យថាចង់ឲ្យនរណាម្នាក់ធ្វើអ្វីមួយឬក៏ត្អូញត្អែអំពីនរណាម្នាក់អំពីទម្លាប់របស់នរណាម្នាក់អញ្ចឹងណាគួរឲ្យធន់ទ្រាន់តទៀតតា regret នេះកាន់តែច្បាស់អំពីស្ថានភាពហើយអ្នកនរនេះមើលពីការប្រើប្រាស់ would wish plus would you always bite your nails bite your nail ហ្នឹងខាំកញ្ចក់ដៃ I wish you wouldn't bite your nail you treat me like a child ចឹង I wish you wouldn't treat me like a child ចឹង negative feeling អត់ចង់ឲ្យគេ treat ជាដូចជាក្មេងទេ treat me like a child មានន័យថាវា treat កន្លែងនេះគឺដូចថាការថែទាំការយកចិត្តទុកដាក់ការគិតគូរទៅវាដូចកូនក្មេងពេកចឹងទៅវាធ្វើឲ្យអារម្មណ៍ហ្នឹងវាមិនសប្បាយរីករាយទៅជាការត្អូញឲ្យវាទៅជាអារម្មណ៍មួយរំខានអញ្ចឹងយើងប្រើ I wish you wouldn't treat me like a child តទៀត he doesn't understand what you mean គាត់មិនយល់ពីអ្វីដែលអ្នកមានន័យនោះទេ I wish he would understand what I mean ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យគាត់យល់នៅអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយ I wish you would listen to me ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យអ្នកស្ដាប់ខ្ញុំ Okay, this rule I think you understand more how to use wish ហើយយើងរំលឹកតិចណា I like to buy that car but I don't have so much money then you can say I wish I had more money ចឹងខ្ញុំប្រាថ្នាថាខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យខ្ញុំមានលុយច្រើនអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាមើល guess បន្តិចមើលតើក្នុងប្រយោគនេះប្រាប់ខ្ញុំមើលមានន័យថាម៉េចស្ថានភាពនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នឬក៏នៅក្នុងពេលអតីតកាលឬក៏ការត្អូញត្អែ You can tell me in the chat or you can unmute and talk to me everyone ការត្អូញត្អែ Yeah is it ការត្អូញត្អែLook at the rule. Wish plus, what is it? The rule. What is this rule? Wish plus past simple. Wish plus past perfect. Or wish plus would. Which one? We have 3 rules. So which one? Wish plus past simple. So wish plus past simple. What does it mean? Wish plus past simple to show the action or to show the situation in what? Past or present? In present good job អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺអត់និយាយសំដៅលើការត្អូញត្អែទេមិនមែនជាការត្អូញត្អែដែលខឹងទេណាការត្អូញត្អែដែលខឹងត្រូវចាំគឺ rule wish with would but this example the rule is wish plus past simple so it means the present situation that you want to change you want to be different right ចឹងគឺជាសកម្មភាពនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នដែលយើងចង់ឲ្យវាផ្លាស់ប្ដូរយើងមើលម្ដងទៀត I like to buy that car but I don't have so much money ខ្ញុំចង់ទិញឡានហ្នឹងឲ្យឃើញប្រយោគនេះនៅក្នុងអីគេបច្ចុប្បន្នចឹងដល់ពេលដែលគេនិយាយពីសាច់រឿងដែលវាផ្ទុយពីបច្ចុប្បន្ន I wish I have more money ខ្ញុំបួងសួងខ្ញុំមានលុយច្រើនទីហោទៀតណាអ្នកនរត្រូវព្យាយាម think ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យគាត់មិនអីគេខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យគាត់មិនរញ៉េរញ៉ៃយើងអាចប្រើអញ្ចឹងណា untidy you can see in the picture very untidy these situations we can say very untidy a lot of stuff on the in the work in the office on his desk in front of his computer so very messy very untidy so you say I wish he wasn't so untidy ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យគាត់គឺមិនរញ៉េរញ៉ៃ I wish he would be tidier ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យគាត់គឺជាមនុស្សដែលមានរបៀប tidier គឺអ្នកដែលមានរបៀបរៀបរយ I would like to ask you this rule as well អ្នកអរគ្នា rule ទី1នេះ what is this rule rule number 1 okay when I say rule number 1 it means wash plus past simple when I say rule number 2 it means wish plus past perfect. When I say rule number 3 it should be wish plus would. So which one? Which rule?
The first one is wish plus past simple, and the next one is wish plus would. Yes, good. Wish plus would. What does it mean? Number one. What does it mean? Number one, to show in present or in the past or complain. In present, number one. Yeah, present number one. How about number two? Number two, what is it? New voice. Complain, right? អាហ្នឹងគឺធុញទ្រាន់មែនទេអ្នកនរចាំនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ would គឺនៅពេលដែលយើងប្រើប្រាស់ wish plus would គឺសំដៅទៅដល់ការធុញទ្រាន់សកម្មភាពហ្នឹងវាកើតឡើងធ្វើឲ្យយើងអ្នកនិយាយហ្នឹងមានអារម្មណ៍ធុញថប់ហើយគេនិយាយអាហ្នឹងឡើងណាការប្រើប្រាស់ wish ហ្នឹងមាន3សំខាន់ណាអ្នកដែលប្រឡង TOEFL គឺតែងមានការចែងនេះគឺជាវិជ្ជាករមួយដែលគេនិយមដាក់នៅក្នុងការប្រឡងតេស្តអន្តរជាតិដែរ Next one, I said something stupid at the meeting and now I'm so sorry. ខ្ញុំបាននិយាយស្អីមួយដូចឈួតចឹងនៅក្នុងអង្គប្រជុំហើយឥឡូវខ្ញុំមានអារម្មណ៍សោកស្ដាយ I wish I hadn't said that. ខ្ញុំប្រាថ្នាថាខ្ញុំប្រាថ្នាថាខ្ញុំមិនបាននិយាយអញ្ចឹង So tell me everyone, which one? Rule number one, number two, or number three? Which plus what here? Number 2. Good. Which plus past perfect. Number two. Good job. What does it mean? What does it mean? Is it refer to past action or present or complaint? Past. The regret. Yes, past. The regret. Refer to the past. Not now. Good job. So, next one. I didn't study hard enough for the exam. I wish I had worked a bit harder. If I had worked a bit harder, I would have passed my test. ខ្ញុំមិនបានប្រឹងប្រែងសិក្សាគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ការប្រឡងទេខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យខ្ញុំបានធ្វើកិច្ចការងារហ្នឹងច្រើនជាងនឹងបន្តិច a bit harder ច្រើនជាងនឹងបន្តិច If I had worked a bit harder I would have passed my test ប្រសិនបើខ្ញុំធ្វើការងារបើសិនបើខ្ញុំប្រឹងប្រែងធ្វើការងារច្រើនជាងនឹងបន្តិចខ្ញុំអាចប្រឡងជាប់បាត់ហើយ Tell me everyone, I wish I had worked a bit harder. Which rule? Number one, number two, or number three? Please, everyone. Number one, number two, or number three? First one, I wish I had worked a bit harder. Number 1. 2. That number two. Wish plus had plus participle. So had here, you see, that past perfect, right? Yes. So what does it mean? It means the regret. Or present action. The regret of the past. The regret of the past. Good job. Look at second example. If I had worked hard, and then you say I would pass. So we go to another example. You are playing your music so loud. I want you to stop, please. I wish you wouldn't play your music so loud. អ្នកគឺកំពុងតែបើកនៅសំឡេងតន្ត្រីខ្លាំងៗរបស់អ្នកខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកឈប់បានអត់មេត្តាឈប់បានអត់ I wish you wouldn't play your music so loud. ខ្ញុំថ្នាក់ឲ្យអ្នកកុំឲ្យបើកតន្ត្រីនេះខ្លាំងពេក Tell me everyone, which rule? Number one, number two, number three? Number 3. Great. Number three. Tell me, what does it mean, number three? Messy. No, annoy? Or you can say Untidy. untidy. You can say like complain, right? Yes. Complaints and negative moods. អត់សប្បាយរីករាយហើយត្អូញត្អែ See, I wish you wouldn't play your music so loud. ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យអ្នកមិនបើកតន្ត្រីខ្លាំងទេ Next one. It's a pity we cannot enjoy our new car because of the rain.
cô ăn là ta dương mình á cái đi cho mỗi nhân lan tham mày bao dương bị pro tái liền. Then wish. I wish it stopped raining. Giống buông xuống được trong bạch tà áo ấy chốc liền. Alright, so when we use past tense, what should we change here? If you understand it's wrong, it means you understand this part. So how can you change it to make it right? To the past simple. Past simple. So how you spell it? To be past simple? Yeah, P and ED. Sure? Yes. Yes. That double P, okay? Another rule. You remember the rule that vowel plus consonant, and then when you add ed, so that stopped. You can check to make sure everyone that stop is double P because the rule is vowel plus consonant. So when you add ed, you need to double P at the end. P is a consonant, you need double P. So I wishes it stopped raining. Nhóm buông xuống ai bị chốc liền. Tell me which rule? Number 1, number 2, and number 3. Number 2. What does it mean? Number 1. Yeah. Number 1 okay. and 3. Number 1 and number 2 and number 3. Number 2. Is it number 2? What is it? What is it number 2? Which plus past perfect? Past perfect. Number 1, raise your hand. Is it Number which? 1 with plus past simple. Yeah, which plus past simple. So number 1. Yes. Number 2 is with plus past perfect. So here is plus past simple. So what does it mean? Rule number 1. Is it in the past or in the present? Is this one? In the present. Different. Good job. So now you understand. You're getting more understanding. I'm glad. Look at this, everyone. But remember, you cannot use would for wish about yourself. Remember, you cannot use would for wish about yourself. មានន័យថានៅពេលដែលយើងអាចប្រើប្រាស់ would នៅពេលដែលប្រធានជា I បាននេះណា I wish I would be taller. អញ្ចឹងអត់អាចនិយាយបានទេអ្វីដែលយើងនិយាយគឺ I wish I were taller. So here, what is it? Is it rule number 1, number 2, or number 3? 1 again. Number 1 again. So what does it mean? Present or past? Or Present. complaint? Present. Good job. Next one, try to tell me and try to say when you think you get more understanding. Now guess her wishes. I like to be in Italy now. I wish I were in Italy. Which one is the right answer? I were. I were in Italy now. So when you say I were in Italy now, what do you want? Do you is it rule number 1 or number 2 or number 3? 1. Number 1. Good job. Why doesn't it stop raining? I wish it would stop raining. So what does it mean? Is it rule number 1, 2, or 3? 3. Complaint. Complaint. Good job. How about the other? Do you understand that? Yes. Everyone can drop me a message. Make sure that you understand. And if you don't understand, please unmute yourself and ask me a question. Okay, now I move to next one. Oh no, I didn't bring the washing in. I wish I had brought the washing in. Brought the washing in. Just which one? Everyone, rule number 1, number 2, and number 3. Rule number 2. With plus present perfect. 1, number 2, or number 3. Or past perfect. So Number 2. yeah, wish plus perfect. Perfect. Number 2. And when you use wish plus perfect, what does it mean? Past or present? Past. Yes, It's mean past. past. គឺការ regret refer to the past. គឺសំដៅលើការសោកស្ដាយនៅក្នុងពេលអតីតកាល. You understand now. Good job. Why doesn't my husband wash? Oh, do you know washing in
it refers to the clothes that you already wash. We call washing in. Okay? You get that meaning. Okay. Good. Why doesn't my husband wash his own shirt? ហេតុអីបានជាប្តីរបស់ខ្ញុំមិនបោកអាវខ្លួនឯង I wish he would wash his own shirt. ខ្ញុំប្រាថ្នាឲ្យគាត់នឹងបោកអាវ Complain. ខ្លួនឯង So rule number 3, complain. 3. You Complain. got it. Complain. Good job. Complain. You understand clearly now. I'm happy. Moving to England was a mistake. I wish I hadn't moved to England. So what does it mean? 2. 2. Rule And what number does it mean? 2. Past. It means Perfect. in the past. Yeah, in the past, regret refers to the past. មានន័យថា Regret. ជាការសោកស្ដាយនៅក្នុងសាច់រឿងអតីតកាល It means now what? So he មានន័យថាគាត់បានធ្លាប់ទៅបដូរទៅទៅ England នឹងហើយ So good job. Past. This is the regret refers to the past. Good job. Now it's your work, everyone. So I let you do some activities to make sure you understand. I let you comment in here, or you can go to YouTube channel. You can comment. So tell me 2 things you wish you had or hadn't done when you were 2 things you wish you had or hadn't done when you were younger. រឿងពីរដែលអ្នកប្រាថ្នាចង់ឲ្យវាកើតឡើងនៅពេលដែលអ្នកនៅក្មេងអញ្ចឹងនៅពេលដែលប្រយោគនេះយើងសម័យចេញនេះថាយើងនឹងត្រូវប្រើ rule មួយណាឬក៏សាច់រឿងដែលយើងមិនបានធ្វើនៅពេលដែលយើងនៅក្មេងអញ្ចឹងយើងសម័យគិតថាយើងដឹងអត់ថាយើងនឹងប្រើ rule មួយណា number 1 number 2 and number 3 Number 2. Rule number 2. With Good past job. perfect. It means regret in the past. Good job. You understand well, everyone. All right, everyone. Great to see you Teacher, I tonight. have And hope we have time to meet each other again tomorrow. Have a good Teacher, night. do you hear me? Yes. Teacher. Bye bye. មិនខ្ញុំនិយាយទៅខ្ញុំចូល LED ដែរ Teacher អញ្ចឹងខ្ញុំចង់សង្ខេបអាចចំណុច3ហ្នឹងតែខ្ញុំយល់ត្រូវអត់អញ្ចឹងណា Okay. ចាចំពោះ rule ទី1ហ្នឹងគឺវា plus past simple អាហ្នឹងមានន័យថាសកម្មភាពនៅបច្ចុប្បន្នប៉ុន្តែយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរវាឧទាហរណ៍ថាដូចយើងខ្ញុំចង់បានឡានអញ្ចឹងប៉ុន្តែខ្ញុំអត់មានលុយទេអាហ្នឹងយើងចង់ផ្លាស់ប្ដូរឲ្យបានលុយអញ្ចឹងចាហើយសម្រាប់ rule ទី2 with plus past perfect ហ្នឹងមានន័យថាសកម្មភាពដែលយើងបានសោកស្ដាយនៅពេលអតីតកាលឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំថាយើងប្រឡងធ្លាក់នៅអតីតកាលតែយើងសោកស្ដាយវាថាខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំនឹងប្រឡងជាប់ពេលដែលខ្ញុំរៀនថ្នាក់ទី12អញ្ចឹងទៅ That's right. And rule number 3 with plus would it mean complain ការធុញទ្រាំថាដូចជាថាខ្ញុំសង្ឃឹមថាម៉ាក់របស់ខ្ញុំនឹងឈប់ស្ដីថាឲ្យខ្ញុំអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងគឺថាដូចដែរ Yes, you're right. So rule number 1 is wish plus past simple អញ្ចឹងគឺសំដៅទៅលើការសោកស្ដាយនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ន Yeah, you can say that ការសោកស្ដាយនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ន Rule number 2 wish plus past perfect ការសោកស្ដាយនៅក្នុងអតីតកាល Rule number 3 គឺសម្រាប់អារម្មណ៍ដែលធុញទ្រាន់ឬក៏យើងប្រើសម្រាប់ការត្អូញត្អែ Everyone clear? Yes. Good. Yes, teacher. Yes, Thank teacher. you. We can talk to each other. We can make more clarification. So now, goodbye and have a good night. Yes. Goodbye, teacher. Have a good night.